Aywa, soninko won xasu kuɲi gilki haqati, soro beni ga fayin kat télévision ka xore be i ga tin danga Kumbi TV. Kumbi TV télévision ka ni kebe ga siti gille soninkaxu dende dankane, ado soninkaxu wurginde dankane. Lenki masalantanga kebe kamma kenne émission xore be go maxa Kumbi TV, i ga tin danga Soninkara Sunki Yimbe. Soninkara Sunki Yimbe masalantani a ganari soninka lemundo soninkan kam muganu nga meɲin yimbe ke wuringa, i ga masalan kebe ga tan gilli soninkan xibaru o biriye ke noxonga a kani ku noxon. Lenki kunga onari odo xasuna masala dome, masala kebe ga tan gilli Soninkara Sunki Yimbe. Lenki odo masalanta kebe gari, masalanta ke age kebe ga tan gilli terende soninkara noxon. I ganat soninko, i nata soxano, i ganat soninko, i nata julanko, i ganat soninko, i nata tarano. Lenki soninkara noxon kunga kebe ga tan gilli julanka kunga a lampu moxo siri, kebe gan soxoyen ka kunga a lampu moxo siri. Xa kebe gan terende lenki soninkara debu. Na wuta kimba kamma kinxenna angi daga debe wo debe lenki, an taxa maxanban xote ɲin non soninkoncu daga i ga tin kebe danga terendenga. Lenki wodo xa masalan kenya kamma terendenger kebe sirondo soninkara noxon. Ado terendenger kebe bonno soninkara noxon. Lenki masala kiga kebe kamma ken kiya, odo yimmu filliri, odina masala dome. Baninti terendenga, a gar kebe siron soninkara, gel terenden nan bange soninkara noxon ada fo bana sirondi. Banin xat ayi kempe gele terenden nan bange soninkara noxon ada fo a bonondi. Ken kunga xabeni ga fayini, ngi simmatin sere suga do kara maxa angan xawanta wutu. Ona tangte o tembanga, o kapalle monga maxa serenger serentu wotu, ay manxote dutu. Axi, Allah bismillah, an nan du ko ko xananga, an bak men xa, bismillah. Assalamu alaikum, jama o xasu kuɲini, tayo ɲan kuɲini, an be doro invité lenki. Donc, nke, n toxo ne Yakubu Kamara, donc, i nati Yakubu Biba, baka Tulel, donc, kengi Mauritanie ta, Mauritanie jamane, lenki kora ta ko ken pare ɲa ko. Kundu ɲani soninko, o suwanda mugu dome, ke haqati serebe go tayen, ken no waxiɲa, a toxo ngani Yakubu Kamara, a ga baka debe begen Tulel, taxarixi ngen noxu begen Paris. Lenki, o da li dome, o da ga masalan kebe ga tan gilli terende. Yakubu lenki, Yakubu kinger kebe ko watiya terendenga, a da fo bana sirondo soninkara noxon am fo bonondi. Ken kunga ona dakti o noge mang, o kapalle man xaw dono, o kapalle ma, o gadan tu wutu, a ɲuman kutan du wutu, an na du ko ko xanangen, an bak min xaban. Assalamu alaikum, axini, Tayiru Mesano Braje. Nke n toxo ni Ancuman Sawa, i ga nan Suman, mbaka Mauritanie jamane nga, debe be ke ni Tulel, safir dingira ke ge ni Paris, France. Kundu ɲani soninkara fayindano kata télévision ka xore be i ga tin dang Kumbi TV. Ke haqati o do kumare mu filli o da li dome Ancuman Saxo a ga baka debe gen Tulel ke haqati taxare nga noxu be gen Paris. Ancuman xa du digan xanne be geri kenya terendenga a ma fofo bonondi soninkara noxon. Ke terende do fo a sirondi, ke terende do fo a bonondi. Ke haqati soninko xa beni ga fayin kat Kumbi TV. Ngi simmantin ke haqati bani suga du kunga sigire xe maxa gilli ke masalanta be o da geri. Yakuba, tirindi fana be nga tirindan ke haqati. Kenya ke haqati ando ko nanti terendenga. Ar fo a sirondo soninkara noxon. Allah kungo danga terendenga a gar kebe sirondi soninkara bire ke noxon. Merci beaucoup, Tahir, ando Braji, an gere digan xanne kini. Donc, nke digan xanne nga tan kati kebe, ke ni terendenga, a gere kebe sirondi soninkara noxon. Donc, o gari soninkara, onti lenki ban fayin. Donc, on gille dar ma lenki, on fu kenya soninkara, so, ke tun soninkara quoi. Donc, maintenant, on fayna, a gere kebe bonondi soninkara noxon na gille dar ma lenki quoi. Parce que ay kebe soninkara gille dar ma lenki. Donc, soninko, alhamdulillah lenki, o gara noxo su, a ɲa dugu ku naxati ya, Mauritanie, Sénégal, Mali, ado Gambie, soninke nga noxo su, soronŋutu nanti soninko ŋono ŋeyi. Donc, i soninko tu man xa, donc, ke safiye, i daga Safi, Bunne, donc, i giri kebe kiti, i da giri kati Fabandugu lenki. Donc, voilà, parce que Gandi ni Soninko, i ni soxoro bana. I ni birenti yille ɲa, i ni birenti ɲaxa ɲa. Donc, i me ni Safrin. Maintenant, Soninko nge Safrin tu keta, i da, i sagi Safrin, ken Safrin noxo, i fi gebe kit ke noxo. I de man xa Soninkoro ncafire ke angere ko moxo be, i man xa safire ke man xa siro, o debu ku noxo, o jamanu ku noxo, a ga sigir xenkini Soninkoro, Soninkan xa jamanu ku noxo. Yo Tayiru, anke question sire ɲan, donc, o ga ti lenki safire nge kebe surundi Soninkara noxo lenki, wala o debu ku noxo, wala o kanu ku noxo lenki. A o ga ra kani, an ga ro kanu ku noxo mbay lenki, safire nge kebe surun, an ga tun directement. Pourquoi? Parce que a na kayu ni lenki, i remencun gunne ya. I remencun gunne ya, il faut su kiten gunne ya lenki, safire ke lenki. Donc, safire ke lenki, i kanan ko, i ga biren dono, ku be ga yere ga gonyana, i ga fu kiti ga katme, i xayin kate salon ku be ga dono, i ga yigen, i ga biren ti lenki quoi. Donc, ken fi be soro lenki ken safire. Wala a ga tan kata xaran kilungu, wala a ga tan kata jare kilungu. Donc, wala ben su ga safire gunne ke kefi, nanti vraiment, i na fo de berka, karanko nga, i ga jarente, i ga fu be ga tan kata hôpital ni, wala i ga école min kanin taga, donc, lumnu ga xarante, i ga mun nafante, xumbene, xumbene ko. Kunu ɲani fayindano kata télévision ka xore be ga ni Kumbi TV, o gar sere fana be xiri, a digamu ŋa o suwandi mugu dome, terende nger kebe soro Soninkara noxo ŋa. Na wutu gilli jare kani, ma xare kani, ma kummen de xare no bire o kimu na sirondo o bire ke noxo. Ke hakati o na da kati o no gen xaba gen Ancuman Saxo. Andi yaxu muga ger kebe ko nanti terende ŋa ar xeeri mbana kata Soninkara. An ken xa linki an do sigire xe be geri ken na terende ŋa ar Soninkara bonondiya. Ancuman terende ar man xa bonon Soninkara bire ke noxo. Merci Tahirou ando Baraje, an geri ke tirinde ko. Terende ngeri kebe bonondi Soninkara am sankasu. Lenki an ga na Soninkon pay, Kinbaka, Kinxenna, Saheli Bamboxo, a su do yaxanji ɲantaxu. Ke do terende ngeri le be so Soninkara. An ga na Fabankani ku fa lenki, xiden ban maxay, mand ke ɲa terende ɲan. An ga na safiri dingiron xa fay, man xa no dimina duro, nanti kanin kere, mi kati fampan. Terende ken ken cuɲa. An ga na debu ku fa jamanu ku, Mauritanie, Mali, Sénégal, Gambie. Soninko, o yituna Soninko ɲino ŋay. Xa i taxa dingirani, i bociti. Man xandi bocitandi, tere ke yani. Puisque tangana daga xaɲe gunne. Maxa simnan tangir dingira kebe toxono an yillen katay. Alxalu sile tan fampen kat ken dingira ya. Ken kilo na safiri ken kenya. O taxa dingiro kubeni goɲo maxay. O mere ke na xasi, ba on siren taxno ŋay, a ga mere kite ke, a ga araga ma kempe. Donc, bocite. An na ɲi lenki, lomunu ŋa i duru mbana kake, yaxaru mbana non kani kunoxo. Yugo sun ke fini, mand ke ya terende ke an kenya. Donc, o nan xan taxu lenki Soninkara, o ga tini terende, o golle ɲan gilgani, puisque safriye, soxeye, a do nabul mareye. Soxeye ŋa, o do wara. Bawon soxeye, mun nafa kebe ɲi kiten soxeye a gebe yan. Ganni, a ni na kagumu filli yan kake, xoxone do gide. Soit gide na rak saferi. Xoxone ke a to kake, a na sigi do nabul mareye, a do soxeye mbatte. Xa kuncuta i da terende keta. Donc, xeeri kebe ɲi kiten do soxeye ke batte, a do nabul mareye ke. Ken taxano ŋay, koni ken deberini. Sere taxano ga deberini. Koni yaxaru noxono, sere sunno ŋay. Koni lomunu maran, sere sunno. Donc, saferi ŋa, a di le soxoy, xa lenko dage lemne xirse, yaxari yugo, a su taxuni ga sonkon, an tere ŋa ge leki be soxoy. Kundu ɲani Kumbi TV fayindano, xarsa masla ke o do xasu a kefon, xa beni ga fayini ke haqqati, ŋi simantin bani sugado, anda sigire xe wutu gilli, o ger kuben xirlenki o diga maslan. Ancu xarsa ntangna ɲa tirinde be nga tirindi nan. An ken ti safari ŋa a lewe ɲa soxoy. Soninkon xa ti seren ga di fabanka ŋa ra an ga da gunne kori ɲaani. Donc an ken danŋa lenki dango ke be go jamaanu ku be ni an ga di ko. O ga maxa daga safari ken dango lay o la kita. Tayiru, an ti kori, yere digame ko sere ŋa di fabanka ŋa ra kori ɲaani. Kori dal o dal. Xempa, a xempe noxa ko. Ma kempe. An ga na kori o kori. An ti kori ni yiga fo. An ti kori ni soxo dingira. Xa nata, nata ɲa ndo den o girindi. Ay no xa lenki, o nata ban fe, bawo nan toxo ti o soxo dingira ɲi mar ko an digam noxo biram, o soxo non tax fo kita. Man xa lenki, ke ɲa n cigi lenki, o ga mel tereke. Tereke xadi, o da résistance ŋor, bawo nan toxo ti o do kanin cigin, comme an invité bani ger ko moxo be, o do jare kanin cigin, o ga maxa daga safari lenki, an ken nan ko xan kat kunde berno danŋe. Gil gani, kun kani siginto ɲaɲi. O daga safari, kani kum kere xasa de. Kubeni gano, yanci kani ku sigi. Banan sere ɲina xube ga taxu. 20 sine xube ga sigi. Xa xuɲi lengana kere, fo kana xube ga sapiya. An ken simna tan ken terende ke an ga daga France. 1000 euros ke be an ga xayin. 100 euros ke be an ga xayin. An ken simna nde kella ken xube sapin. Sere gando ga golle ke de beran. Ken xube ga sigi, sere ke an ci ger xube ga sapinde ke an ci xube ga sigi. Bana kamu ngi teren, fanko ngay, sengo ke gila, an ga na xalisi ke xay, fo kana kin sere. Sere gant no, kon ci kana no. Donc, tere ɲan cigi, a ri kelle soxoy. O ga na taxo dingere ku, soxoy kay duy. Lenko ta ke Afrique noxo ke, soxoy déjà o to a ke munafa be soroy. O soxan poni bakke ɲa. A lanti tini, an coxan po, an na suki do tere ke batte. An ɲigara ko solambo tere ke ay. Xar safari ŋa na foti katan. Taxo dingira ke, an cigi, ker berke lay quoi. Kundu ɲani fayindano katta télévision ka xore be i ga ti ndan Kumbi TV, xarsa xa maslanta ke yani, maslanta ke be i ga ti ndan Soninkara Sunki Yimbe. Sunki Yimbe ŋa na kumi, ke be ga tangana gilli, soro ŋa me ɲini i ga maslan xirsi xasu ŋa i ga maslan ŋundin. Yaxub ke hakati tirinde ŋa a tangana ɲa, o da an cunde ga mugu. An cunde ga mugu noxo ŋa ar kon nanti lenki, Soninkara a su do yaxanji ɲantaxu. A su do yaxanji ɲantaxu. Man xani ken yaxanji kino ken ya safare ɲa. A da digange be ko o su an ni mugu domi. An kat man xa jabin an cu, a ga digame ke be ko nanti Soninkara lenki a su do yaxanji ɲantaxu. Bawo nan toxo safare ŋa a do kaninkara o kortaxunu o jamanu noxo. An kat man xa jabin yaxu ken kara. Ouais. Bon, an cu, an suman ke ko moxo gebe geti lenki kota Soninkara do, Soninkara su do yaxanji ɲantaxu. Donc, ken kite man xa, a ken ti ken kite safriye ke yani. Donc, safriye ke yani tiki, ken cugu lenki kota ga. Donc, ke kinga kebe kontan, ke lenki, c'est vrai, lenki sere kebe wun ti safriye ke. Sere kebe wun ti safriye ke, mais o ɲaŋal mungu nanti safriye ke, a ga kebe surun lenki, o kan kono ko lenki. An na kar fay lenki, na exemple lenki, an na kar fay, an na ka bane butu. An na ka ke yimu, sere bana, sere bana yere gunne ke. A su fay kara. I mi kite, fonti maxa, lenki, o ga ke wo lenki, soxe ŋa a na xasi, ɲexe ŋa a na xasi, donc figi be ɲi kiten daru, kuntu na xasi lenki quoi. Donc safriye ke, a lar ke mbugo ken na xasi o maxa, mais a lar fo tani kinoyi, nanti o lay mun na fanti ken. Ken ga buti sutini quoi. Donc safriye ke, a ken ga kino lenki. Yaxub nga tirinde be tirina, xarsa daba ke xana maxa dunge me dangani, bawo nan toxo ti kunŋa. An cun digame ke xarsa muxin toron kamma nanti Soninkara lenki ya su do yaxanji ɲantaxu. Yaxuba an do wori an do mugu lenki, fonnan xayi be kar killu ku, kemme di xawara. An ken xa finnantan xoto nanti safriye ŋa a da Soninkara siginda. Manna digan xoto a do fi xoto beni ŋa xawanti kono dan o lagi muku nanti safriye ndi ke siro Soninkara noxo. Ok, donc, pour na ko na safriye ngir kebe Soninkara noxo na exemple ni kinan. Voilà. Ana ha exemple ni beni o godu na safriye fo Soninkara noxo lenki. Xasa on kara fay. Parce que wori safi, wori safi pour ka kara surundini. Donc maintenant, an ga ro dubu ku fay lenki. An ga ro dubu ku fay lenki, alhamdulillah, Soninkara dubu ku lenki, debe gebe du lenki, a na xa, etam fi gebe surundi dangi. I sa, ku beni ga safire ni debe gere, e yanda su debe quoi. Fumbe ga tan kat hôpital. Hôpital, par exemple, i hôpital ni mun tag debu lenki, a na xa, gouvernement ma debe. Safran wan, i kefi nanti, ken fo sirinya, o na deberi, a ga fona fan lenki, ga fona fan kumbene, donc, yogore me na, a na jare te keta, a na xa nta déplacer na ngil ma Touré, wala ngi tel ma Nouakchott ni, wala ngil ma Kedebeke, an tel ma Nokota ni, donc, yogudu a moyen da maxa, yogudu xa a moyen nga maxa. Donc, hôpital geri keta, wala jare kanu geri, karni keta mina. Donc, an ta déplacer keta, an te hôpital na jare keta. Donc, yo xaydu xati, fotan xaydu xati, école ni xatak. I école ni ndaga, nan tiro munan karate. Yo gudu moyen ta maxa lemme nga geri kara, a ga ti xar Nouakchott, an ga lemme bire ŋutu. Mais, donc, Soninkun ke fi nanti vraiment i na école debe pour lomnu ku ga, i ga xarante, a na serbe moyen nga maxa, wa serbe moyen ta maxa. Donc, a fo songe be ɲan, fumbe ga tan ka xar homicide ku lenki. Soninkara lenki, an ga ra Soninkara fay lenki, donc, safranu kon. Donc, i ke fi nanti na misu kun tagi i togun, i juman tagi togun, ke su ki de maxa, ke su ki de safre ke ya. O ga maxa safre lenki. Pour nke dang asma, o ga maxa safre lenki. Est-ce que nke danga, ke su lay suru lenki? Kundu ɲani soro beni ga fayin kata télévision ka xore be i ga tin danga Kumbi TV. Xa maslanta kiyani, maslanta kebe gan Soninkara sunkimbe. Ancu tirinden payi, Yaxub Gerwara. Ya. O ga maxa safre lenki. Ke su la siron Soninkara, nawdu gillo homicide. O xarankani, na dango kebe yum ga Soninkun lenki, o safriyan. An ken xar safriyan Soninkara bonondi. Ndi ko biron digamen noxo nti Soninkara suro yaxan ɲantaxu. Am sere sukumba. Yaxuba nge digame kebe ko nanti safiri nga maxa fe o ɲamendu. Xaran kompo nga i sigi me duru ɲan. Xaralle mantay. Harke ko yaxu. Xaralle. Misidu nga i sigi. Me sallano mu gopo. Fo nan xayin cura gunne. I xa i mu jofe gunne dingire gan xawanta. I toxo jinya. Yugondu ko nanti. O dak saferi o nabure kita o kanin kere. O dak saferi o nabure kita o ro mun bocitoy. O dak saferi pour o na karan kunya dema me o mu kanti fampan. Fankendi daga. Koni ran, xubu kuy tege. Xara ku tege. Misidu ku. Kiro fo nan xayu ɲa dema. Wal jare kanu na lim sonya dia jare. Jare kanin kulenki. Fo nan xayu isu da gunne. Ke kiri maxa safiri kan. Allah kon ki ke mo nan safiri ar fo suro jamanu. Xa katti laxa saranga xirin. A ɲilen tampalle ya, a na nga ko nanti ger kebe bonondoy. A ɲim ga kitel ma ɲimen kama nga sonko. Yo, ancu, an diga mu kudi mu xa nga mulna rexebe tan tirnan kenya xarsa me ammo jabnon kebe ga tan gilli dango kebe goy. O jamanu kuno lenki sigirxe kebe ga Soninkara o safiri gamma ɲoga mara safiri. An ken dangon toro kono jamanu kuno ɲa. Tayiru. I tanguro wa ke tam moxo ɲa. I gara ndro, i kita tam moxo ɲa. I tangeri yelnge laga, an kita kampi moxo ɲa. Dango kebe ga Soninkara lenki, am kita do safiri kade, wala kento. Ke dango gille darwan. Keta ma toxo yanqili jammu kebe ga xillan. A fira ɲar ken golle deru mene. Sere fanon ken golle deber, ken golle a toxo ɲa finan kamma ke. Soninkara safarano ɲan. Mamu nanta ken cafiri a toxo nan pinni kamma. Julanko ɲan. An ga raga Mali ga tin jula, wal Côte d'Ivoire na jula. An ga raga Mauritanie me na gangari Soninkan xannen dan. Donc lenki dangonto Soninkara noxo kemene. Dango suntay. An da Mauritanie. An da Soninko ɲi no ŋa nan kitana, est-ce que Soninko yere? Nta xalle maga Soninke yan. Pourtant dangonto ina na ken ko an. O giri jamanu go xa ben yere, o ma dango kita xamene. Dango sunter. Kem sanku sere su. Soba lelle, an ga na bogu jamanu ko, an ga train, France noxo ke agin. Wala an da Europe jamanu ko. Soninke. Nantu Soninko ɲani yere. Dangongi, am gobo. Puisque di roxo, puisque yiman di roxo quoi. An diga me ke wurina, o saferi, roxe ɲan no bogando o jamanu, o gari kat ku xa beni o mu dango kita. Donc xarsa wurina an ken pinan digan xanne ke saferi, an fofo jongo Soninkon kam mak fete roxe. Roxe. Ken palle, an ga na fay, comme jagandano ngir jaga. Sine su, wal xaso su, furo ku beni ga gilli Mauritanie jamano Espagne, ga bak Espagne, ga rini Europe noxo ke. Kebe ga kalla, a gebe gebe. Yaxarin xasen taxuni dingira, jonge ŋure. A do diminna, a do nimsiye, nanti remme ŋa a daga, an taxa yillena. Ke xa be gadi xalisin xay katey, ke ɲimi nimsi, a ti ganno tu, inta xalis ke den. Xa ke do nata ke do, a do yagu. Parce que an ge ma dema i ti na ɲaguwa. A xosu du fita soro laxu ŋa. Nimsiyen pay a xen jinno xo ŋa. Am jofe, am fen. O tala loxo, o tala ɲago, am penda. Aywa, Kumbi TV fayindano xarsa wor xasu kuɲi, xa masalanta ke an kebe ga tan gille Soninkara sunkimbe, Ancuman Saxo, o di an diga mugu. Yaxuba xarsa sef xannu ku i tangana ɲa wacca. Ancu a diga ngebe ko, diga ngebe be ga yaxan jimbagandini, kebe ga tan gilli safari ngere Soninkara bonon moxo be. A diga mbane ko bireman diga mu kunu wanti o xarandingiran tak. At xarandingiran no tak xasoronti noxon. Ewa, andi ken xawr men moxo. Yo, merci Tayrou, Tayrou Soumaré, katinga ke jabin. Ngamuna tuma jaba famu noxo be, ngeti lenki kota Soninkara safriye am dangurun Soninkara lenki. Ken point fana ya. Filande ngara sifi nanti Soninkara ga safri moxo be, i ga pudi jingille serke be karkun. Voilà, ke safri kille. Pour na tun nanti Soninkara ke safri a dangi gabe kin Soninkara lenki. Pour na tun nanti man na exemple ni lenki. Kuma na kata famu, Soninkara ke dango be kin, safri ke dango be kin Soninkara si place lenki quoi. Parce que angara, o gara karni, ko ngir ko mo be ndigan kanu, tangara ngara Soninko ngol, angu tun direct nanti Soninke ɲan ko. Anu tun manaka, nanti i safriye ke, i geri i safriye ke, i geri surundi, bango quoi. Fo su ga tan kati, i gara kenya. Comme fo su ga tan kati école nkillu ɲa, wala fo su ga tan kati dispensaire nkillu ɲa, wala fo su ga tan kati jinkille ɲa. Donc, Soninkara safrano, i kara, i sigi, nanti fini yani, i nan xawu deberini, comme, karanko nga nafante. Anna exemple ŋutu lenki, anna Soninko ŋuri Soninke, a ga ɲaagini a xote ɲaani. Pour a ken dan ken maxa ronta ko ɲa. Anna sere bana wul lenki, an gunne ke lenki. An keme sere wutu kar. An dépassé xayi. Meta sere wuta fo ana kama an soro ko birandi. Mais fo su ga tanga tigan i ga da xenya an kini. An xayi nanti vraiment ina mun tuto mate. I xa signo ko ngel dono, i xa signo nge. Donc pour la tona safre ngi lenki, ad fi ke be suron, o ku beni xar, ku beni xara lenki. Safre yen. Ana yugu jam pabi gunne lenki. Ani reme ŋutu kar ga xaran école di, ana ron privé, ana gir école privé, ana dang kat université, ana financé, ki su man xa, ki su safre ken. Kite i ga ta mai. A ka ken financé kam moxo. A na financé. Donc, wala tu nanti safre ke lenki, a fi ke be surondi Soninkara. A fi ke be surondi Soninkara. Donc, xaro garo falle be kan, o nanti safre a fi ke be surondi. Donc, fumbe ga tan kati Soninke nga safin moxo be. Ange si, donc, serge be kali killen, serge be kali killen lenki. Serge be mbugir baton. Nke serge be tu lenki, mbugir baton. Iri avion ɲa. Iri avion kam moxo, yugu kasin ti maxa garde be gere. Mais iri avion, iri jamana gere. Donc, i axinu ku beni ga yere, yan kifi, nanti ini xoni bay kara, ina biyen kutu, a ga ɲa million wala 2 millions ya, ani kim ngal Soninkara bana, 1 million, 2 millions, i ga wutu xoni ngiro, i ga wutu, i ga xay kar kar, i kini xoni garin jamana kere, garin kefi, ay xa deman moxo be quoi. Pour ya kata avancer. Donc, le fatu nanti a sumbugu jinkulungo, yogo yuru ibugiti kamu lenki. Donc, c'est vrai, soro bugu jinkulungo. Donc, Nke question ga pour nga kata njabin Tahirou, donc ngisma la na question je pour question be ga maxa, donc voilà. Yo, kundu ɲani soro beni ga fayini kata télévision ka xore be gan Kumbi TV, mogi yille kata xay kata kani, o itin xatango, o kata kani fon. Soninko, soninkan lemu, soninkan xanmugano, o de xa kuɲi tafilanden xadi, gillo gari kataxay télévision ka xore be, i ga tindan Kumbi TV, xa masalanta ke be, i ga tindan Soninkara Sunkimbe. Soninkara Sunkimbe lenki yo do masalanta ke be gari, ke ɲa gani terende ngeri ke be soronda Soninkara noxon ŋa, a do toni terende ngeri ke be bononda Soninkara noxon ŋa. Ke haxati o na yille kata kapalle ma ancu, yo andi ke be ga tangana gilli Yaxuba Kamara diga mo ga geri ke be ko ke be ga tangana gilli terende ngeri ke be sorondi kani kuno lenki. An na man xa jabini Yaxubo kundiga mo kamma. Yo, Tahirou, Yaxubo ko ke be nan terende ngeri kubini soro, terende ngeri kubini soro. A di teganden ko, a di yigeyen ko, a di fotunan ko. Min ki a ke be ko nanti terende, a di fo be bonondi. Soninkara lenki, anti sere ni no ga ko ni yige nanti Amrik safari, lew. Safara no gudaga. I ka tiga fo suritin. Ken espace be ga no, haxati ke be ga no, kungi birena. Kullomu serani i marana. Soran cigi ga yige ga soren pour na kat kun ɲigandin. Kon kun deber. Soro ku be nga taxunu ngay. An ga na xaalis kawante ke xay, biye ke xay. Nanti gilli Abidjan wala gilli yer. Nanti na ɲigetey. A fe danga en xasusu. Ke di jofen joye maxay. Donc, safere ɲandi ken cuɲa, ke kelle su soxoy quoi. Anti dispensaire nin tege, xaran kompon tege, ke do i na jar, o tunton jar, wala lemunu na xara. Lenki Soninkara, an toron jonge siwure, an ga nti ɲi lemine ŋaxilu, gati ŋetel safiri. Donc c'est a leftina safiri ke wacce xara xara ŋe, ar ken cu bogu Soninkara. Ar bonondi. Ara su bonondi. Xara, gati xara ɲimbu, comme taliban xaranŋu xara ɲimbu ku. Gefen tubabun xaranŋu ku. A lon classe noxo ŋa lenki, an ga leminen xaranŋundin. A ɲi téléphone kamma ɲa, a ga préparer, moxo be ga tel kat safiri moxo kebe. Ça veut dire que, o ri fer ɲa, xar lemunu kube na lagiri taxoy, o lo ga tuna fer ɲa, o na ndur xoto, kube ni ga no ŋa, i na to, i na Soninka ketu, i na xara dingiro ku, mais o ri ku fer ɲa na kun xandak, kun ŋa na da keta, musibo tana go kita, a do kit xamene, xanne ke. Puisque an ger mun nat leminen xannen tu, a di xannen ko, soit xara, soit saf. Seran xaranŋundi. Sere ga nti no ga xaranŋundin keta. Ke ɲan mendu, ke lemine ke, i ga tini laisser aller, laisser faire. Repère ntaxa ma fofo su. Donc, safiri ŋa le soxoy. Yaxaru ku bano, nda kar. A gilla ŋa nan cako sin taxundi, an jonge ŋure. A ɲaxe ɲane, wala nga sante nan pete nan xiden kanin ŋa, xiden kanin kar, safirin kanin kar. An ga na kani ku su fay, an yaxaru bana ɲin no ŋay, reɲu ko sunti, wala yugo sunti. Problème sécurité ŋay. Problème xiden pay, ser xa sonkara. Problème lumu pagano ŋa, inta diga fosu deber. Ken palla na jamane ke xadi. Xatin dango ke, dango fet kemene. Dango nto Soninkara. France, o ga jebe ke Paris, Soninko kusun yara. Gilli 1979, ken kane, i ga feddun taxundi, ke do na Soninka ho dema. Xa feddu kusum, i sum kattel kane. Xanne ke a bocitoy, lumnu konte di ɲa moxo su. Lemine na rege école. A na ri, an ke déjà ndak an go ɲan bâtiment ɲa, an ga na jofa an ka, kebe ga ɲin kola noxo nan xenq. An ke raga lay kelle me raga na nga top 10. Ke nga soninka tun, wal ken na kat xarani na jamani ken bire moxontu. An cu nga tirinde be tirindan ke haxati. Ken ni ya ke be ga tan gilli tirinde ke. Lenki, o lay tini tirinde nga ger ke be siro ken na na soninkon cu ke fume dingira bane. Ganni i na ti Kumbi, an soninkara capitale. Lenki tirinde ke xadi, ar fitan koy no su ke fume noqu be gen pari, na soninkara su ɲa capitale bane, o su ga biren me kam moxo xannen kon. An ken xaw fintin nanti tirinde nga a do fo bonon soninkara. An di ken xaw men moxo, ken xan men xa sara no bire ken moxo. Tayiru, an di degen Kumbi Sale. Wala ken kono simani do digan ko, tarikh xore ɲa, xa lenki ken kota fe lenki. Bo garu ke fin daru histoire ɲa, o ga taw ga ken kon. Masala mun noxo. Comme i ti, soninkon comme an pap gana kara, an ge muye ngara. Ça veut dire que a lanta place ke a sirina. Kumbi toxo ke be an ga kon, soninkon capitale gana, soninko Wagadu capitale ŋa ɲi Kumbi Sale. Ke ŋa ɲi bire moxoni kubeni. Wal mere kite kebeni. Lenki kentoy. A meren dingira be an dingira ŋa ɲa. A lantini wanda fabanka nga tinanga meren no la. Paris. Soninkon cu yer. Mais meren ti maxa. Meren ti maxa. Mere ga ti maxa kebe. An ti ɲin lenki an ga tin soninko. Ke espace culturel soninko ɲa fon. I soninkan xannen xaranŋundin. Wala nani programme scolaire. I soninkan xaranŋu xoy ga arabun xaranŋu moxo kebe. Wala espagnol xaranŋundin, xoy an anglais xaranŋu moxo kebe. An ti ɲinay. Ça veut dire que kebe o gi kar, o xannen bocitoy déjà, o kanin kere. O ri yer puro na ke ɲa suronte, o kat xadi, xannen ŋa bocitoy. Génération yugo yirin. Génération yugo yirin. Ku génération inta xar, xanne kim anta xawallo. Comme lenki an ga na fay, kota su, sine su, xannu beni ga sankun. Ɲi ke yaxin kamma anti ɲemen. Soninkon xa, soninken xa ke fin ke ɲa. Tonŋu ɲan soninko kitabun caf. Mais an ga na kitabun caf, sere ganta no a ga xaranŋe, a ga xanne ke kono, wala a ga xanne xaranŋunduni. Ken xanne katel mendu. Anjuman Saxo danti go dama ma ke haxati wona tan kata o kapallen bane Yaxuba. Yaxuba Anjumana diga ngebe ko. A fay taxuna an naxanen, an na moxo siron sirin bawon nan toxoti. A diga ngebe ko wacci kebe ga tangan nan ta xari o xanne arin sankwa. Terende nga dore mumbugu kitunga. Ar fo gebe ko xarsa an ken xa finan cigiri ke ya kamma nan terende ngar fo siron soninkara no. Yaxu man nan ce fasira na fi xoto ko kebe ga tangan gilli soninkara gadi kebe fen bawon haxati ke wacci fi gebe fo gebe to. Merci beaucoup. Ko na kata Ansoumana, Ansoumana Diabine, ta digan xanu, gere kebe suko, na terende ngere kebe suko ndo soninkara noxo. Xasan ke fin digan xane ke ya, nanti terende nga safire nga, a figi be suron soninkara noxo lenki. Donc, o gara fay soninke gila safire haxati ke, gila safire dimba ke be, ma lenki kota ke, o gara fay gere tapatu bento soninkara noxo lenki. Na wutu kar, na tan kata capital nuku, na tan kata jamane ke noxo, donc, o ru gori nanti safire ke, a figi be suron. Fumbe ga tangan kar nda exemple nungo déjà, nanti safire gere kebe suron soninkara noxon keta. O gara gere kar ni keta, o gara tan kata capital nuku. Donc, o gara fay lenki, xar capital nuku, sake safire, donc soninkara gere safire gi kite, i mungu di kar. I mungu do kar. Donc, i tu nanti giri kara, i tu nanti iri safiri, iri fomuriya. I ken po kite noxon keta, i tin marxa nanti o ɲille kata kar, o na fo de beru kumbenu kumene, wala a ga fo suronoyi, xara ngara bu jamane ke, a la ga fo surono kar. Wala xara ke ngat non alleme, a la ga fo suronoyi. Fumbe ga tan kati tagande ɲa, wala fumbe ga tan kata. Ya, wallahi, misal debu jewu kinno karma fo to haxati ke, kebe ga tan gilli i ger kuben de beri nawtu gillo debu ma capital ni ko soninkara bire keno. Yo, ndigo ndiga xanne fana ke, nti, fumbe, a ger fumbe de do debu noxo. Donc, fumbe ga tan kata hôpital ni, fumbe ga tan kata jingillen xar forage ni ku lenki, karni, safran ko an forage ni do karni, safran ko an école ni ta karni, safran ko an hôpital ni ta karni, safran ko an saxani ta karni, safran ko an, kono gore, Figi be ta karni, donc voilà, har soxe ki mo, har soxe ki be kono, on a modernisé, il modernisé wata, il machine den karni, nanti vraiment ina coxe, ina kat fo kitante quoi. O gara ke capitaine ko xadi, an gara fayi, donc safran ko i tagandi no ngi, anda serge be no ngi linki bâtiment ma kara, donc capitaine ko a ga fo kinne, a ga fotala kitan, wala a mana gir kar, ina ri capitaine ko, ane dingira nga ma kono, a ma gara kar, ala ga taxono capitaine ke quoi, ga muna fante wala ga tuma no ngi. Xari yeri yum. Donc voilà, safi ke yum, donc gari safi xara, o fota ni kiti, o fo ke be xara ke noxo, o gari safi, o kite, o ni xara ndo safi ke noxo xara. Yo, kundu ɲani, Yaxub, nga tirindi legere be, in bana ɲi minti bane noxo, safre, an ken pinandi gan kamar man xa talanciro son gara 1 minute ke noxo. An diga legero. Donc, safre ger ke be son gara noxo. Donc, pour ngera linki, ntina alhamdulillah, wa Allah tiyan o yo mamana. On talanti yan tano, donc, safre yo, a fi go surun do lenki. Hari nke be ga taxono maxa n jafiya. Li xara, n xara kar, li xara kar, li jamane kere, n continue xara ke. Serge be no mi, a xari fo, a xari kille tana. Donc, ke cu safre ke ya. Voilà, pour ngera safre nga, a fi go surun di. Donc, o tina. Ancu, an xa digal legere, a na ɲi minute bane noxo, safre an ken pinnan cigira ka ar fo bonon sonin kara, an xa katman xa kon safre no kudan. Tayiru, hakat ke depen. I tangana fa jamane su, xabila su, o na kati l'avenir. Avenir ken xanne dang, wala ken jamane dang, an na jeunesse ɲa fa fo nan xaye. Biro Yaxub ko diga nanti an na milieu lo seren, an na ar jamane ke. Maxa fam nanti milieu ke jamane, ar jamane ke. Maxa fa sak xubulle menoxo. A ga misère, souffrance, il souffre en silence. Yo ko moxo kebe. Ken ŋa nimisi geri, puisque a di kore ntoxi falle. Ken palle, nge safere ŋa ar fo bunondoy, lenki kota ke. Chaque pays, jamane su ga du, tu mises sur ta jeunesse. I tangana kata nanta jamane tel kane, wala ndingiran tel kane, an pon nan xawi ku ben an investi ɲa kama. Ken palle, Soninkara safere ga a fo gebe bonondo siri, an xar ɲemen. O xanne baytal. Haqadil na xanne ken tax kongin. O ga ti Paris mbegen capitale, Soninko nga yer siri. Rogon taxu banani kama. Kar xa ke moxo bane. Donc, o kan xan kebe non len kota ke. Soninko nan cimen nanti, o kar xasu ku jingo, jong xasu be ga no ngay. Xar sa wala i faban. Wala i kilu ŋoɲi dono, wala ga fo kitene, nabu mere, ado soxe, ado na lomunu ni accompagner. Yaxaru ku xa beni gano i ga wati xa sage saferin, wona fenya i safere i ga nakasi moxo kebe, i daga topitan lomunu batte moxo kebe, kedo Soninka o ga développer, kedo dingiro ku i marquer. Parce que i tangrak saferi, an ɲi len kat dingira, an ɲi ken dingira kere. I ga an ken cafere kera nafay, fo i dan batte. Kundu ɲani Soninko, Soninka lemu, Soninkan kamugano. Soro beni su ga ɲi fayini katta télévision ka xoore be i ga tinda Kumbi TV. Lenki o do soro beni geri yere, i gedi haqqatini ŋata ŋara, i gedi tani ŋutu i gedi nalli masala Soninko nan. Ke ɲa geni Ancuman Saxo a ga bakka Debegen Tulel. A do kapallema Yakuba Kamara ga bakka Debegen Tulel. O da xasu tiga na xamama teg xagir xamini ku wara a do hajuni ku nan xana li masala Soninko nan. Kundu ɲani Soninko, Soninka lemu, Soninkan kamugano. Masalanta be i ga tinda Soninkara sunkimbe lenki o do xa xempenira. O da xasu tiga na xamama ta xa fayini nanga. Wotin xasu danga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.